Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha ta hi kha hi nyika an update about Sikiza Boys. Yeah, so previously, of course, a hi fike hi endla video laha hi nga fika hi kombisa ku Hlawu The Gupta i ri se wa huma ka Sikiza Boys, like i ta lava ku tirha individually as Hlawu Sikiza. I video leyi mi nga se yi vona, ni ta vekela link ka top comment. Yeah, so ka siku ra namuntlha, of course, ra ti 15 ta May, hi fike hi vona Sikiza Boys, of course, va fika va nyika an update ku nga va buti wa yena va lavambirhi, as you can see kwalaho. Va fika va tsala ku hayi, a ku hallo, ku rhange ku va na Africa before ku va na Afrika-Dzonga, still Afrika ya ha ri kona na sweswi. Ha swa twala, which means ku rhange ku va na Sikiza Boys before ku va na Hlavu Sikiza as an individual. So na sweswiwa Sikiza Boys na sweswi ya ha ri kona, as you can see. Oh, translation ya ku yi simple ngopfu tanihileswi mi swi vonaka. So a va kombiseni ku va ta va kha va nyika an update around 4. So loko hi scroll hi ya henhla, ha swi vona va fike va vekela that clip. Ni vhela ni yi tlanga ka background sweswi clip yaleyo, ni nge yi vekeli leswi, ni yi vekela hi yoxe because swa hlupha ni nghoma leyi and then na ku delete this video, yi ta ri ku tlangeni ka background, yi vitaniwa ku movha wu tele, as you can see. Yeah, so hi fike hi vona va fika va tsala ku a ku hallo again, Sikiza Boys ya ha ri kona kambe hi lo cinca matirhelo, hi sapoteni ku ya emahlweni. Hi yaleyo clip ya track ya Sikiza Boys leyi nga endleleni ya 55 seconds. However, this one is 30 seconds, maybe va ndle error. Okay, mi ta yi kuma full track hi ku famba ka nkarhi. Hi kha hi nga rivali leswaku album ya Sikiza Boys mi ta yi kuma hi August kumbe September. Inkomu leswi va nga fika kombisa swo veri album yi ta yi kha yi ta in August or September. So ni nga tivi ku swi endlisa ku yini ku Benny Mayengani i ta va ri kona na, because loko ho languta ti-album ta Sikiza Boys ta previous leti nga fika ti ba swinene, a hi voni va kha va feature na Benny Mayengani. So a ni tivi ku i ta ri kona Benny Mayengani na, hi leswi hi nga ta va hi kha hi yimele ku vona swona, because swi tikomba na ku a nga va a fambile na Hlavu Sikiza as far as I'm concerned, ku hi n'wi vonini ka album ya Hlavu Sikiza leya latest, ya tinkingha, mi swi vonini na n'we. So hi ta hi kha hi vona swi kahle swi fambisa ku yini. So ha ni swi vone swin'wana swa screenshot a kha a kombisa Hlavu Sikiza ku hayi, yena a nga na problem, wa ha ta va producer. I'm not sure if i ta yimbelela na, but obviously swa tigigi va nge endli swin'we, swi very very clear. Sikiza ku ta ku ri Sikiza, Hlavu Sikiza ku ta ku ri Hlavu Sikiza. Of course, loko ri amukeza mi subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe.